In the realm of extraordinarily delicious food, the secret often stems from rare and precious ingredients, and our planet is filled with such tasty treasures. Among them is a unique ingredient with a hard shell, yet possesses tender white flesh, naturally sweet in taste. However, there's an inherent risk in transforming this into a delicious meal for us. Yes, that's right, the quirky, sideways walking wonder we call the crab. Celebrated as a culinary gem, the crab is a cherished ingredient universally adored by gastronomes across the globe. Diverse breeds roam our planet, be it the Alaskan crab from the American and European shores, the delicate snow crab, the regal taraba crab, or the majestic king crab from the coast of Japan. In Thailand, the crab scene is nothing short of spectacular, from the lively horse crab, the briny sea crab, spanner crab, and the delectable soft-shelled crab, all of which are widely popular for their taste and deliciousness. But for this episode of Edible Story Thailand, I've traveled up to the northeastern plateau known as Isan to experience another crab that people say is tantalizingly delicious, or sab, that spicy umami flavor that Isan is known for. This crab, they say, rivals any from around the world, and once you try it, you'll forget the taste of any crab you've had before. Northeastern Thailand, or Isan, is a beautiful and rugged and fiercely independent part of the country known as the heartland of food, culture, and traditional beliefs. And yes, there are stunning natural landscapes and beautiful natural attractions. And in addition, Isan has one of the most rhythmic and high-energy, high-spirited musical traditions anywhere in Asia. But this time, on the Edible Story Thailand, I'm here to track down an interesting food story of the people of Isan, starting with a dish called Pon Pu, or Minced Crab Paste, here in the community of Ban Kok Gong in Galasin Province. And Isan is also home to some of the coolest music in Thailand, the undeniably rhythmic and hypnotic Mawlam. Lam. ผู้เบิ่งสายแขนเจ้ามาผู้เบิ่งขวาขวัญเจ้าเต้าขวัญเจ้าให้มาโฮมแต่แท้มาอยู่ในเนื้อมาเฮือในขี้ความเจ็บอย่าได้ความไข้เจ้าอย่ามีEvery single time I come to Isan, I feel this warm embrace, as if everybody's family and I'm being welcomed in like a long-lost relative into the community. And today, I'm being welcomed by the village headman, ผู้ใหญ่พี่ถัก เมื่อกี้เรามีพิธีต้อนรับแดเนียลมีชาวบ้านก็ผูกข้อมือแล้วก็ช่วยอธิบายได้ไหมครับว่าพิธีนี้มันเกี่ยวกับอะไรมีความหมายอะไรบ้างเป็นความเชื่อของชาวภูไทยก็คือเราทำพานใบสีต้อนรับผู้มาเยือนมีการพิธีคำผูกแขนเราจะมีพิธีกรรมโดยการจับขันพาขวัญแล้วช่วยกันยกซาก็หมายถึงสาธุก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงมาแม่เฒ่าแล้วก็ผูกแขนให้คำว่าผูกแขนก็คือรับเข้ามาผูกไว้เป็นพี่เป็นน้องนี่คือความหมายของการผูกแขนตอนที่ชาวบ้านก็อวยพรอันนี้เป็นภาษาอะไรมันเป็นภาษาภูไทยในคำอวยพรมีแต่คำอวยพรดีๆขอให้มีสุขภาพแข็งแรงขอให้ร่ำรวยเงินทองขอให้มียศถาบรรดาศักดิ์ขอให้เดินทางปลอดภัยผู้ใหญ่พีทัก
explained to me that the string tying ceremony, known as Bai Si, is a traditional Phu Tai greeting when important guests come to visit the community, or likewise when members of the community are set to travel to another part of the country or abroad. The ceremony is believed to bring harmony to the participants' spirit, ensuring health and well-being. The tying of the string symbolizes binding guardian spirits to the body, offering blessings and good fortune. Curiously, the egg placed in my hand is a symbol for prosperity and self-sufficiency, something very important to the Phu Tai people. แล้วคนพูไทยก็เป็นใครบ้างครับแล้วก็การแต่งกายก็เห็นว่าสวยงามวันนี้เป็นการแต่งกายแบบเฉพาะชาวพูไทยไหมครับใช่ต้นกำเนิดภูไทยในความเชื่อที่เขาเล่ากันตั้งแต่ปู่ย่าตายายเล่ากันมาจะไม่มีเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรก็คือเราอพยพมาจากประเทศจีนตอนใต้ก็ล่องลงตามแม่น้ำโขงมีบางส่วนเข้าสู่ประเทศลาวเวียดนามแล้วก็มีบางส่วนเข้าสู่ประเทศไทยแล้วก็มาตั้งหมู่บ้านเรานี่ประมาณ100 กว่าปีอัตลักษณ์ก็คือภาษากับชุดแต่งกายเสื้อสีเข้มจะเป็นสีดำสีกรมท่าสำหรับผู้หญิงก็จะเป็นผ้าถุงก็จะเป็นทำจากผ้าฝ้ายจะย้อมคลิปแดงตามชายเสื้อ When I asked about the lifestyles and occupations of local people, Puyai Pitak said that the Phu Tai community here in Bangkok Gong is mostly agrarian. Many villagers fish, raise livestock, and plant rice, local vegetables, and herbs. And there are seasonal occupations in which villagers produce household items, farming equipment, tools, and furniture from local materials such as bamboo. And of course, in the Phu Tai community, there is a long-standing tradition of textile weaving. แล้วผู้ใหญ่ครับผมถามด้วยว่าเรื่องของอาหารนะครับชาวบ้านที่นี่กับส่วนมากเขากินอะไรกันนะครับของคนภูไทยเป็นอาหารตามฤดูกาลครับมีหลากหลายกุ้งหอยปูปลาสำหรับช่วงนี้ปูจะอร่อยมากเพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่มันจำศีลมันกินพวกหน้าฝนเสร็จแล้วมันก็จะเก็บสะสมไขมันจะอร่อยขึ้นเพราะว่ามันตัวอ้วนมันมีเนื้อมีมันก็คือสมบูรณ์สูงสุดก็คือหน้านี้แหละผู้ใหญ่ครับตกลงเมนูที่เราจะทำใน Edible Story ครั้งนี้นะครับคือป่นปูแต่ไม่รู้ว่ามีความหมายไหมครับคำว่าป่นคืออะไรครับคำว่าป่นก็คือการทำให้ละเอียดจะมีทั้งป่นปลาป่นปูป่นกบป่นนี่ก็สุดยอดความอร่อย I think everyone around the world when we think of crabs we think of seafood ocean food but Kalasin is nowhere near the ocean ก็ตกลงกันว่าปูที่นี่ครับไม่ได้เป็นปูทะเลใช่ไหมครับครับผมสำหรับปูกาฬสินธุ์ที่นี่เป็นปูนามันเป็นแหล่งอาหารเป็นวิถีชีวิตเราต้องใช้ปูเพื่อดำรงชีพโดยที่ไม่ต้องซื้อที่สำคัญเป็นอาหารที่มีตามธรรมชาติ Our village headman Puyai Pitak, he said, Daniel, go collect some equipment, walk out into the fields behind the temple, and you will meet Pinit, a local villager who's going to be my teacher in a master class on catching the field crabs. Puyai Pitak ก็บอกว่าคุณเป็นคนที่สามารถสอนผมไปจับปูนาได้ไหมครับได้เนี่ยนี่กำลังทำอะไรอยู่กำลังขุดปูนะคะกำลังขุดปูอยู่อ้าวนี่ลูกง่ายขนาดนั้นเหรอนี่เคยเห็นไหมคะเดี๋ยวนี้ไม่เคยต้องลงจะหาได้ยังไงครับขุดไปเรื่อยๆเดี๋ยวขุดไปเรื่อยๆค่ะจะลึกหน่อยแล้วแต่ตัวผู้ใหญ่บ้านก็ให้อุปกรณ์นี้ก็ผมไม่รู้ว่าคืออะไรอันนี้คือภาษาภูไทยโมง the trap for the caught crabs it seems to be a lot of crabs we're going to catch this obviously is a shovel that คนไทยเรียกว่าอะไรเสียมที่การขุดใช่ไหมครับขุดปูเสียมค่ะแล้วตกลงมีคนบอกว่ามันกำลังจำศีลอยู่ใช่ค่ะช่วงหน้าหนาวมันจะเข้าอยู่ในรูพอหน้าฝนมันจะขึ้นมาอีกfantastic ช่วงนี้มันจะอร่อยช่วงนี้อร่อยเพราะว่ามันจะเป็นมันใช่มันจะจำศีล So this is the season when the crabs go into hibernation for several months under the dirt under the rice fields until they start planting rice in the wet season จะรู้ได้ไงว่ามีปูอยู่นะครับอ๋อเราก็สังเกตดูบริเวณรอบๆรูนะคะดินมันจะชื้นแล้วก็นี่ไงมันเป็นขุยๆนะคะรู้เลยค่ะว่าตรงนี้ต้องมีปูนี่ไงรูมันเกี้ยงๆนะคะ The features of a little crab house this is it little moist mounds of dirt around the outside where they dig their little tunnel to hibernate เจอแล้ว Wouldn't she says we นี่ไงOkay oh yeah that's a crab he's woken up and he's not happy คุณจะลองจับไหมคะให้พี่นิดจับก่อนดีกว่าวิธีจับก็จับด้านหลังมันนะคะเนี่ยOh my แล้วก็Okay
That's นี่ the มันรอหนี technique. บมืออยู่ เจ็บมากไหม เจ็บลงไหมคะ No. You said you have to catch them. You have to get them on the side and catch them from behind. ค่ะ Although very difficult to see exactly what's behind and what's in front. But แล้วก็ แล้วก็ใส่ลงไปใน ใส่ลงไปในนี้ in our ในข้อ bamboo นี้ wicker basket. That prevents them from getting out. ยัด So ยัด that's มัน it. เข้าไป That's the technique of มันก็ออก catching ไม่ the ได้ food เพราะมันคาอันนี้ มันจะออกไม่ได้เลยใช่ไหม ค่ะ อันนี้เป็น ออกไม่ได้เลย ตกลงต้องมีปูกี่ตัวนะครับเพื่อจะทำปู โอ้เป็น10 ตัวขึ้น 10 ตัว ใช่ Okay, 9 more. 1 down, 9 to go. Uh-oh. I. ไม่ออกครับไม่ออก I did this! Me! I did this! Wow! Look at this! Okay, Pinit has grilled our beautiful field crabs over a charcoal fire into a beautiful crimson red. Oh, ย่างปูเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีวัตถุดิบอะไรอื่นนะครับ อ๋อ อะไรอีก วัตถุดิบมีหอมแดง หอมแดง มี shallots, พริกสด chilies, ข่าอ่อน กระเทียม garlic. ทุกอย่างต้องเอามาเสียบไม้ เอาไปย่างก่อนเพื่อความหอม All right, so we've got some fresh chilies. Of course, in Thailand, you have to have chilies. You've got garlic, you've got galangal, shallots, but we're not having them fresh. We're grilling these over a charcoal fire as well. And หอมไหมคะ fantastic. Isan flavors. This is going to be a rich, umami, spicy crab paste. Okay, แล้วก็ต่อไปก็ต้องเริ่มอย่างไรครับ แกะขามันออก Good thing is now the crab is not biting back. It reduces one of the hazards in making this dish. Take out the shell, the mouth part, the gills. Okay, now we pull out the meat from the shell. คือกระดองของมันนะมีมันอยู่ในนี้ค่ะ อันนี้คือ อัน มัน นี้จะอร่อย มันปู บางตัวก็มีไข่อยู่ในนี้ค่ะ ซึ่งอันนี้คือเป็นเนื้อปู เนื้อปู แล้วก็ คือหน้า มัน อก ปู อันนี้มันปู So in this dish, sometimes people just have the crab meat. Some people have the crab meat and that incredibly flavorful, sweet, pungent, spicy, salty crab butter with a man pu. But in our dish, we're going to send most of it is going to be the crab meat, a little bit of man pu. ตกลงอันนี้เลย ใช่ มัน ค่ะ ปูใช่ไหมครับ ปู Try that. มันมากเลย That's the only way to describe it. Juicy, flavorful, slightly salty crab butter. So, the roasted galangal goes in first. ค่ะ Obviously, we take it off the ไม้ใช่ไหม ใช่ค่ะตำก่อนนะคะ ตำ Oh, that smells good, even without crushing it. เอาปูมาตำค่ะ Okay. ตำเลย So, it doesn't matter if you're making a curry paste, a shrimp paste, a fish paste, or in our case, a minced crab paste. The foundations of any Thai paste have to be garlic, toasted up, shallots, galangal, fresh galangal, young galangal, toasted, and these beautiful Thai red and green chilies. Do not be fooled by this friendly exterior. These little guys here can hit you right in the heart if you're not careful. But minced together, pounded together in a mortar and pestle after being toasted, this is an explosion of flavor, and it's what gives us that spicy, sap, umami type flavor that goes into any kind of paste. And in this case, it's the foundational taste of our minced crab paste. ต้นหอม add a little green onion for flavoring and scent. เพื่อความหอม adds to the flavor. มันเสร็จยัง ย่างไข่อีกหนึ่งสำคัญ อันนั้นคืออะไรครับ น้ำปลาร้าค่ะ Oh น้ำปลา my ร้าต้ God! มสุกแล้ว We are in Isan after all. I knew that we couldn't have any menu, any dish, any recipe without the famous and ubiquitous fermented fish paste. Oh yeah, this is Isan. เป็นไงคะ Strong. Strong. หอมมาก หอมในภาษาอีสานจะพูดว่ายังไงครับ หอมมากเลย หอมอีหลีอีหลอเดอร์ หอมอีหลีรอเด้อ ใช่ หอมอีหลีรอเด้อ หอมอีหลีอีหลอเดอร์ ก็
ผมก็เป็นลูกอีสาน Oh, look at that! It looks like a brilliant, spicy green, almost like a relish. Here it is, bún pu from Galasin. เป็นยังไงคะ Wow. ชาติ Whoa. เผ็ดมาก เผ็ดแต่อร่อยเค็ม That's a little bit of everything. We got a full carnival of flavor going on here. There's no doubt it's spicy. We have a lot of chilies in there. But what I love is the crab meat is juicy, fleshy, and soft. It's really, really nice. It's almost chewy like a tofu, but all of the other flavors, the galangal, the garlic, the chilies, the hom, fish sauce, all mixed together makes this perfect balance of spicy, salty, umami, just a touch of sweetness. Thais would call it glom glom. Everything just melts together. Absolutely, perfectly. แล้วปกตินะครับพี่เนทจะกินแบบไหนครับ เราต้องไปกินกับข้าวเหนียวค่ะ มีข้าวเหนียวไหม มีค่ะ มีเมนูอื่นๆอีก มีเมนูอื่นด้วย ต้อนรับเดนิลอาหารอีสานค่ะ เยี่ยม Essential staple in all Isan menus has to be the sticky rice. We have every kind of food imaginable, all these interesting dishes. I don't think I've seen most of these before. It's a learning experience for me. มีเมนูอะไรอีก ปุนปู ส้มตำ ปูค่ะ Of course, the spicy Thai Isan papaya salad with field crabs, naturally. ออมหอยใส่ปู มีอาหารชั้นสูงด้วย Very high class ต้อนรับ dish. ตัวต่อแกงใส่ไข่ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง Green vegetable curry soup with red and eggs. Another tansung, another high-class Tansung. dish. I love this. All these natural forms of protein. We have wasps, we have red and eggs, we have all the field snails, we have crab. In the dry season, when there's less pork, less chicken, less fish, you have to find protein. And this is the Isan way, adaptability. ผมก็อยากเริ่มกิน โอ้ไม่ใช่ค่ะข้าวเหนียวต้องจกมาแล้วก็ปั้นก่อนนะคะ Oh yes, the Isan way. ปั้นก่อน Make- แล้วก็เอามาเป็นคำนะคะ เอาเป็น ทง คำ นี้ค่ะ เนี่ย ค่ะปั้น แล้วก็ เพื่อว่า ต้องปั้น ไม่ให้ข้าวมันแตกออกจากกัน แล้วก็จิ้มเลยค่ะ A little bit like that secret of eating sushi. You have to turn it just the right way and make sure it's hard packed so that the rice doesn't fall out into all the dishes. Just like in Isan, there is an art to this. Pack that rice ball good and tight so that when you dip it into the sauce อย่างนี้เลยค่ะ and the dip and the chili, ค่ะ oh, there it is. Minced crab paste. Bun pu. ปนปู A culinary classic from Galasin. เป็นไงอร่อยไหมคะ อร่อย อยากให้น้องลองชิมลอง Minced crab paste, or bun pu, is an extraordinary dish made of seemingly very basic and humble local ingredients. And in fact, it's a dish that perfectly showcases the lifestyle of the people of the Ban Kokong community here in Galasin. This is a lifestyle of adapting to seasonal change and using local wisdom, local knowledge to create value from these tiny little creatures with a little know-how, little herbs and spices, creating a true gourmet delight. It's a great example of life in Isan, which is the least explored and one of my favorite parts of Thailand. It's lush, it's rugged, abundant natural resources, and filled with creative people, creating value in unlikely places. But most importantly, Isan is a place of genuine warmth and friendship and hospitality. So if you venture a little off the beaten path into Isan, you too will be welcomed with open arms into communities and shown this enchanting way of life, as I have here in Ban Kokong community, here in Galasin. So my adventure into the flavors of bun pu, minced crab paste, has proven yet again that Isan is as astounding and fascinating and outer-worldly as it's ever been. And it's another essential flavor on the Edible Story Thailand.